Presto ga je čekao, on ga nije hteo. On je nešto više duhom zavoleo. Odazvao se danjem leleku i vrisku, pa je zagrlio budućnost srbinsku. On se skromno siđe s kraljevskih visina, cvet, žrtvova plodu. On neće da vlada, on hoće da služi Bogu i svom narodu. Veru ću da krepim, pravoslavlje širim, kroz tu maglu sivu, temelj ću da gradim, crkvu ću da zidam, ali crkvu živu. I ta nam je vera spasla oca od mnogih propasti. Ta će ista vera pohvalati Savo i unuke spasti. Ali ta vera ne sme da bude bez vida. Zato Sveti Savo još i škole zida. Ima loka slepa, škola ga otvara. Šaljete decu, nek od njih ljude stvaraju. Ono što nas jača na putu poštenja, ono što nas vodi ka bregu spasenja, ono što nam muku ublažava ljutu, što nam ne da kliznut na strmenom putu, onog svetlog duha, svetle blagovesti, što nas drže krepko na visini svesti, ono što nas uči da trpit umemo, ono što nas vodi da napredujemo, što nam daje duši, umu, srcu, zdravlje, to je srpska škola, to je pravoslavlje. To je Sava znao i primjer nam dao. Sreću nam je hteo, njoj si nas poveo. Odazvao se daljnom leleku i vrisku, pa je zagrlio budućnost srbinsku. Krunu nije hteo slavu, ali kruna sama dođe mu na glavu. On se hteo spustiti svom narodu bliže. On se hteo spustiti, a time se diže. Duh nas njegov kupi sred Božijeg hrama, duh je njegov zvezda na našim školama. Savino su telo Turci sagoreli i njegov su pepla na vetar izdani. I gde god je trunka pepela mu pala, tu je nova ljubav krodu zasjela. Danas cijelo srpstvo njegov spomen slavi. Uskliknimo s ljubavlju svetitelju Savi. Savio mi molog Desna Maksimović. Noćas će u san roditelj moj, slutnja teška, zamahati crnim ogromnom krilom. I braća moja, ko srca viteška, strah će mi biti. A ja ću već biti daleko od rodnog sela, na domaku svetogorskih tihih manastira. Kleđat ću već kraj manastirskog praga bela, pun molitve i udre. I kad bekstva sinovnjeg stignu, tužne glasi do stene naših knježeva, rezat će već sveti oci moje glasi. I duša pod nebom jutarnjim kao ševa biće visoka. A kad mati moja pruži, ubogom komad kruha i pomene u molitvi ime izgubljenog čeda, srce će kucati moje ispod svešteničkog bruha i spazit će te Hristos pravi očigleda. Kucnuo je čas svetog zaveta. Nikad više videti neću mili očinski krov, ni slušati blagog majčinog saveta i s braćom mladom krenuti lov. Nikad više sa ovih kneževskih trpeza neću čuti zvuk kupa i kondira i odore svoje carske zlatnih veza za ovaj skinuću. A kad manastirske prage mirne prekoračim, u osamljenička kad stupim dvorišta i udahnem malo svete smirne, moja duša od života više ništa neće tražiti. Molit ću se tada za spas srpskog roda, za roditelje svojih blag i pobožan kraj i da braća moja kroz život idu svetla hoda kao anđeli kroz raj. Ko udara tako pozno u dubini noćnog mira, na kapiji zatvorenoj Svetogorskog manastira. Već je prošlo davno veče i nema se ponoć hvata. Sedi oci kaluđeri, otvorte mi teška vrata. Svetlosti mi duša hoće, a odmora slabe noge. Umorno je moje telo, umorne su moje noge. Ali je krepka volja moja, što me noće s vama vodi. Da posvetim život rodu, otadžbini i slobodi. Prezreo sam carske dvore, carsku krunu i profilu. I sad evo svetlost tražim u skromnom manastiru. Otvorite časni oci, manastirska teška vrata i primite carskog sina po najmlađih slova vrata. Zaškripaše teška vrata, a nad njima su ovo prvo. Skreštanjem razum krila i skloni su noć crnu. A na pragu hrama svetu, gde se Božje ime slavi, sa buktinjom upaljenom nastojnik se otac javi. On buktinju gore diže,
iznad glave svoje svete i ugleda čudeći se bezazdano boso dete. Visoko mu bledo čelo, pomršene guste glasi, a u to čelo uzvišeno božanstvena mudrost krasi. Za ruku ga starac uze, poljubi mu čelo bledo, a kroz suze prošaputa, pino, milo čelo. Vekovi su prohujali od čudesne ove noći. Vekovi su prohujali, mnogi će još te proći. A to dete još te živi, jer njegova živi slava. Jer to dete beše raspod, sin Nemanji, sveti Sava.